Mangalo kemari. Hah? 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 Yo. Tukang talang, saya kira jauah dah bak aia tu. Iyo. Ah, udah tak. Tunggu lah tu. Lalu aia dah tu. Iyo. Memang dia. Konduit yang di belakang rumah Sagu kan kemana tu? Nyang. Nyang. Yo. Nyang. Oh, indak. Oh, iyo. Iyo. Kan, tanjuang bawah no. Diam, diam. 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 Diam.